Gruffalo. Un gruffalo? C'est quoi un gruffalo? Comment? Vous ne connaissez pas le gruffalo? Gruffalo, de Julia Donaldson et Axel Scheffler, aux éditions Gallimard Jeunesse. Une souris se promenait dans un grand bois profond. Ah, se dit un renard, une souris, c'est très bon. Eh bien, petite souris, où vas-tu donc dans ce bois? J'ai un joli terrier, viens manger avec moi. C'est terriblement gentil, mon bon renardeau, mais je dois déjeuner avec un gruffalo. Un gruffalo? Mais qu'est-ce que c'est? Un gruffalo? Tout le monde le sait. Ses défenses sont terribles, ses griffes sont effrayantes, ses dents sont redoutables, ses mâchoires terrifiantes. Je dois le retrouver derrière ces rochers. Et le renard rôti est son plat préféré. Renard rôti? Dit le renard. Ah, non, merci! Adieu, petite souris! Et très vite, il s'enfuit. Ah, le stupide renard! Il ignore donc le sot qu'il n'existe pas de gruffalo. La souris chemina dans le grand bois profond. Ah, se dit un hibou. Une souris, c'est très bon. Eh bien, petite souris, où vas-tu dans ce bois? Sur mon arbre perché, viens manger avec moi. C'est diablement gentil, mon cher oiseau, mais je dois prendre le thé avec un gruffalo. Un gruffalo? Mais qu'est-ce que c'est? Un gruffalo? Tout le monde le sait. Il a de la corne aux genoux, des orteils écartés et sur le nez une grosse verrue empoisonnée. Au bord de ce ruisseau, il devrait arriver et la glace au hibou est son plat préféré. Glace au hibou? Adieu, petite souris! Et dans son arbre, aussitôt il s'enfuit. Ah! Le stupide hibou, il ignore donc le sot qu'il n'existe pas de gruffalo. La souris chemina dans le grand bois profond. Ah! Se dit un serpent, une souris, c'est très bon. Eh bien, petite souris, où vas-tu donc dans ce bois? J'habite sous ces bûches, viens manger avec moi. C'est merveilleusement gentil, petit serpenteau, mais je dois festoyer avec un gruffalo. Un gruffalo? Mais qu'est-ce que c'est? Un gruffalo? Tout le monde le sait. Il a des yeux oranges, une langue noire et râpeuse, des épines violettes sur son échine rugueuse. Je l'attends près du lac, il ne va pas tarder. Et la crème de serpent est son plat préféré. La crème de serpent? Il est temps de s'en aller. Adieu, petite souris. Et il va se cacher. Ah! Le stupide serpent! Il ignore donc le sot qu'il n'existe pas de gruffal. Oh! Mais quel est donc ce monstre aux griffes effrayantes, aux dents si redoutables, aux mâchoires terrifiantes? Il a de la corne aux genoux, des orteils écartés, et sur le nez une grosse verrue empoisonnée. Il a des yeux oranges, une langue noire et râpeuse, des épines violettes sur son échine rugueuse. Au secours! Un gruffalo! Oh, mon plat préféré! Grogna le gruffalo.
Ça va être très bon sur un petit pain chaud. Oh non, dit la souris, ce ne sera vraiment pas bon, car je suis redoutée dans ce grand bois profond. Je t'invite à me suivre, et tu verras très vite que lorsque je m'approche, tout le monde prend la fuite. Bien, dit le Gruffalo en riant aux éclats. Montre-moi le chemin, je reste derrière toi. Ils marchèrent longtemps. Puis le Gruffalo dit: J'entends siffler là-bas. Entendrais-tu aussi? C'est le serpent, dit la souris. Bonjour, serpent. Voyant le Gruffalo, le serpent devient blanc. Oh, ciel! S'exclama-t-il. Adieu, petite souris! Et sous sa pile de bois, aussitôt il s'enfuit. Tu vois, dit la souris, je ne t'ai pas menti. Étonnant, répondit le Gruffalo, surpris. Ils marchèrent encore, puis le Gruffalo dit: J'entends ululer là-bas. Tu entends aussi? C'est le hibou, dit la souris. Coucou, l'oiseau! Le hibou sursauta devant le Gruffalo. Oh là! S'exclama-t-il. Adieu, petite souris! Et en haut de son arbre, aussitôt il s'enfuit. Tu vois, dit la souris, je ne t'ai pas menti. Stupéfiant, répondit le Gruffalo, surpris. Ils marchèrent un peu plus. Et le Gruffalo dit: J'entends des pas là-bas. Tu les entends aussi? C'est le renard, dit la souris. Renard, bonjour! Voyant le Gruffalo, il cria: Au secours! Adieu, petite souris! On m'attend quelque part! Et loin dans son terrier, disparut le renard. Alors, Gruffalo, dit la souris, tu vois bien? C'est la vérité. Tout le monde me craint. Mais j'entends quelque chose. Mon estomac gargouille. Et mon plat préféré, c'est le Gruffalo aux nouilles. Le Gruffalo aux nouilles! Cria le Gruffalo. Et rapide comme l'éclair, il s'enfuit au galop. La souris, bien tranquille dans le grand bois profond, ramassa une noisette et trouva ça très bon. Fin.